Hello friends rok, jotono phung kaham, teisa haino hai norokno lamsogo, tini video kwtal norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe norok video ni title nugwi saimankha na, tini ang basically depression topic no twi kok sanai. Depression ni onek kwbangma types tongo, but ang tini major depressive disorder no twi kok sanai, amono depression ni kaisa most common form. Hwnkhe puila phano no chwng tini mane o video o tamo salainai hwnkha hwnkhe chwng tini depression no twi salainai, je o depression hwnkhe tamo tamo symptoms wng, hwnkhe chwng bahai khe chini depression tode tong kwrwi mane saimanai amtwi hai ta. Hwnkhe o video pura naimani bisingtwi norok saimanwi thanai je norokni boda depression ruk tode tong na kwrwi. Hwnkhe video no nai tongdi, paithak jora kaham khe bujina bagwi norokni depression tode tong kwrwi amono sina bagwi. Hwnkhe puila phano no sana muchungo depression tamo. Depression wngkha kaisa chini mood disorder. Mood bolte chini mood je tongmani brain ni abo kwbangma mood tongo chini, depending upon chini environmental circumstances othoba chini life ni je condition no twi chini mood kwbangma poriborton wngo. Amtwi hai ta, jemon sometimes chwng onek happy tongo, euphoria mood tongo chini, ekdom happy, ekdom tini bwkha kaham wngjak, chwng mwnwijak, tongthokjak. Sometimes chwng onek sad wngo, depressed wngo, bwkha rok nangya tongthokya wngo. Hwnkhe amoni chini je external environment ni upor depend khai, tei plus chini brain ni je internal tongmani neurotransmitter, amoni upor depend khai bo chini mood sad wngo ta, mane mood kaham, mood hamya, amtwi hai. Hwnkhe o mood rokni no kaisa disorder wngkha depression. Depression mane tamo, mood ekdom hamya wngwi, ekdom mane tongthokya wngwi tongmani. Abo jodi kaisa serious form wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, ekdom persistent somoi romwi tongwi tongo hwnkha hwnkhe, abono chwng kind of major depressive disorder hwno, amtwi hai ta. Hwnkhe so depression wngkha kaisa, major depressive disorder wngkha kaisa chini mood ni ruk abo, chini mood hamya wngmani bagwi abo depression hai kaisa ruk wngo, amtwi hai. Hwnkhe tamoni bagwi depression wng hwnkha hwnkhe depression wngnani kwbangma multiple factor tongo, external factor tongo. Tabo jodi kebni life o kunu ekta mane kunu kaisa dukhu nangnai jat hai situation create wngkha, kebo mane kebni loved ones, mane chwng jeno hamjago, chini family member jesa phano jodi bo thwikha hwnkha hwnkhe, death wngkha hwnkhe, chwng aphuru mane mood hamya wngo. Othoba kebni jodi hamjagwi tongmani break up wngkha hwnkha hwnkhe, relationship hamya wngkha hwnkhe, aphuru bo o borokni mood hamya wngo, depression wngo. Hwnkhe amtwi hai kheno kwbangma external factors mane depend khaio ta. Hwnkhe taibo jodi tabuk chwrai phangsing simi no kebo jodi misbehavior manwi phaio, tarpore mane tamo sanai misbehavior manwi phaio, bui bai abusive khaijago, mane hamya khe behave khaijago ta. Hwnkhe amtwi rok hwnkhe bo depression wngwi mano. Hwnkhe mo khe chini wngkha external factor. Internal factor wngkha hwnkhe chini brain bisingo neurotransmitter tongo, jemon like serotonin, dopamine, tarpore nortriptyline. Hwnkhe amtwi rok kwbangma neurotransmitter ni kaisa balance nango chini mood no kaham khe tongna bagwi. Hwnkhe o je chini brain bisingni je neurotransmitter rokni jodi kunu hamper wngkha hwnkhe no aphuru khe no depression hai kaisa mood ni disorder wngwi mano. Hwnkhe chwng ta puila no saiman paigra kha je depression tangwi wng, hwnkhe depression hwnkhe chini abo tamo kaisa chini mood ni disorder. Hwnkhe chwng tabuk jekunu borokni nini bai ani depression tode tong kwrwi saimanna bagwi, jodi bini major depressive disorder tongo hinwi sana bagwi chwng koita mane symptoms tabuk salainai. Hwnkhe o symptoms ni bisingo o symptoms rok jodi tongo keboni hwnkha hwnkhe plus bwswk particular somoi romwi abo tongwi tongo hwnkha hwnkhe aboni upor depend khaise bini depression tongo de kwrwi da abo sajaknai, amtwi hai ta. Hwnkhe phaidi chwng tabuk leya karwi salaiano. Omo samani main reason wngkha je sometimes kisa borok munisho to mood off wngono, mane mood rok kisa off wngo, disturb wngo. Hwnkhe amo hwnkhe no je bini depression tongo amtwi ya, bini depression tongo hwnwi saimanna bagwi certain mane symptoms tongna nangnai for certain period of time. Jodi amo criteria fulfill khaio hwnkhe se aphuru se saimano je bini depression tongo hwnwi. Hwnkhe chwng tamo omono salainai je depression, major depression disorder, depressive disorder tongo hwnkhe tamo tamo symptoms tongnai, hwnkhe abo bwswk somoi romwi tongman hwnkhe tongkha hwnkhe chwng bono bini major depressive disorder tongo hwnwi chwng bono consider khainai, amtwi hai ta. Hwnkhe phaidi tabuk chwng start khailai sinai. Hwnkhe puila phoro no jodi kebni depression tongo hwnkha hwnkhe number one symptoms tamo tongnai hwnkha hwnkhe bini mood ekdom hamya tongnai, ekdom aram nangya, mane bo mwnwi ekdom mood sad tongnai. Mo kaisa number one point, mood ekdom kharap tongnai ta, jehetu mood disorder, ekdom depressed mood o tongnai, hamya wngjak, mood ekdom hamya wngjak, mokjak, bo mwnwi ekdom mood hamya wngwi tongnai, mo number one symptom. Number two symptoms wngkha bini, mane agi normally bo jephuru depression kwrwi phuru bini je je kamo, bini hobbies rogo je interest tongmani, amo tabuk interest kwrwi wngwi thangsinai. Lack of interest, Mane agi bini je jaga hobby tongmani ta. Tabuk jemon kebo borok masa agi gan rwchapna hamjago ba mwsana hamjago ba mone khaidi kebo driving hamjago. Hwnkhe tamo wngkha tabuk hwnkhe bini mood hamyani bagwi bo kam rogo tei kunu interest maliya. Jemon bo tabuk agi je borok gan rwchapna hamjaknai, tabuk bo gan rwchabwi bo aram nangjakya, gan rwchapna muchungya. Agi je borok mwsana hamjago, bo tabuk mwsai bo aram nangjakya, mwsana muchungya. Agi je borok long drive o thangna hamjago, bo tabuk long drive rogo bo thangliya. Hwnkhe bini omo certain changes wngkha. Je je kam khai bo agi mane aram nangjago, bini mood hamo, interest mano, tabuk bo kamo interest kwrwikha. Hwnkhe lack of interest wngmani, je jaga agi bini previously hobby ba interest tongmani, abo bo kaisa important symptom depression ni. Hwnkhe bo khe number 2 paigrakha. Number 3 tamo wngkha, number 3 o kunu kaisa borokni sleep pattern alter wngkha. Kebo kheba thuisi maliya, ekdom pura insomnia wngwi thangkha. Ba kebo kheba hypersomnia, mane bisino thui tongkha normally. Bo normally agi jeswk thuo, amoni se bisi thui tongkha tabuk. Hwnkhe amtwi hai jodi sleep pattern alter wngkha hwnkhe bo, mo bo kaisa depression ni symptoms. Number 3, mane sleep pattern alter wngmani, kebo kheba ekdom thui maliya, insomnia wngwi thangkha, ba kebo kheba bisino thui tongkha. Hwnkhe erpore next point tabuk number 4 point, kebni food habit, eating habit change wngkha. Kebo kheba ekdom mane bisi khe chai tongkha, hyperphagia wngwi thangkha, aboni bagwi weight gain wngkha. Othoba kebo hwnkhe ba chai si maliya mai ekdom, mane bini anorexia wngwi thangkha, rambwi thangkha mai chai mani bagwi. Hwnkhe amtwi hai bo chini eating habit tei plus weight o changes nuknai, weight o changes nuknai jodi kebni depression tongwi tongo hwnkha hwnkhe bini food eating habit change wngwi thanai, kebo kheba ekdom mane mai bisi khe chanai hyperphagia wngnai, kebo kheba ekdom mai chai maya wngwi anorexia wngwi thanai. Mo bo kaisa belai kheno important symptom jodi kebni depression tongwi tongo hwnkhe. Tab chwng charta point saka. Next, 5 number point wngkha, o borokni tamo sanai sometime ekdom bini mane confidence low tongnai ta, confidence low wngwi thanai, tarpore lack of concentration, kunu kamo bo kaham khe concentrate khai maya, tarpore bini decision making power ekdom komi thanai. Hwnkhe mo bo kaisa important symptom depression ni 5 number point, je o borokni jodi depression tongwi tongo hwnkha hwnkhe bini confidence ekdom low wngwi thanai, bini mane concentration ekdom hamya wngwi thanai, bo kunu kamo concentration rimya wngwi thanai, kunu kamno kaham khe khaimaya, khaina muchungya wngwi thanai, hwnkhe bini confidence bo ekdom low tongnai ta, mane confidence kwrwi wngwi thangkha ta. Je borok ekdom depression tongwi tongo, bini confidence ekdom low tongnai, low confidence. Erpore next point wngkha, next point wngkha tamo sanai sometime o borokni self harm, mane nijino harm khaina moto. Amtwi hai thoughts bini bokhorogo phainai, sometime hesitation katmar wngo, borok rok yak rok rao blade bai. Oro norok naikhe bo mano, sometime oro kuphur kuphur dag wngwi tongo. Jodi keboni amtwi hai mane episode kebo mane manjagwi thangkha hwnkhe ta self harm ni hai mane kaisa feelings phaio. Tei sometimes suicidal thoughts phaio. Hwnkhe amtwi phone rogo borok mo khe belai kheno risk wngwi thango, mane depression ni ekdom extreme level o thangwi sogwi amo, jephuru self harm, mane nijino khoti khaina moto hai thoughts bokhorogo phaio, plus suicide khaina moto hai suicidal tendency borokni bokhorogo suicidal thoughts bo phaio ta. Mo khe ekdom mane depression ni major depressive disorder ni mane ekdom serious form o thangkha amtwi hai ta. Hwnkhe mo khe last symptom, jodi kebni self harm othoba suicidal thoughts phai tongo bokhorogo hwnkha hwnkhe niji nijino harm khainani, khoti khainani plus thwinani hai thoughts phai tongo hwnkha hwnkhe mo bo ekdom kaisa serious form depression ni. Hwnkhe ang tabuk komse kom norokno soi satta point saka depression ni. Hwnkhe o je point salaimani bisingtwi jodi kebni at least minimum pasta symptom tongwi tongo hwnkha hwnkhe, pasta symptom tongna nangnai, plus abo jodi mane daily no wngwi tongo ta, mane amtwi tini salsa kisa wngkha but hamwi thangkha, hwnkhe amo to depression hwnjakya. Sometime jekono normal borok bo mane haino kisa depression hai wngmano, jeta mane dakti no hamwi thango ta, but amo je kunu borokni jodi o pasta symptom jodi more than 2 weeks othoba 2 weeks jora jodi persist khaikha hwnkhe, daily no wngwi tongo hwnkhe, continuously abo jodi 14 din, mane 2 weeks jodi wngwi tongo hwnkha hwnkhe, bo amo se bisi wngwi tongo hwnkha hwnkhe, aphuru no chwng hwnsinai je o borokni major depressive disorder wngkha hwnwi. Jodi pasta point fulfill khaiya plus amo 14 din dhore continuous 2 sapta dhore jodi persist khaiya hwnkha hwnkhe, bono chwng depression hwnwi maya. Hwnkhe major depressive disorder wngna bagwi amo mane pasta minimum symptom plus mane 14 din ni bagwi, 2 weeks ni bagwi abo mane persist khaina nangnai. Hwnkhe norok buji mankha na je depression wngkha hwnkhe tam tam symptom wngwi man, at least minimum pasta point nangnai plus abo duration 2 weeks jora tei persist khaina nangnai. Aphuru se chwng depression wngkha hwnwi mano. Amtwi hai ta. Hwnkhe I hope norok buji mankha na. Hwnkhe depression wngkha hwnkhe kuno aswk uanana kwrwi, bono bahai khe treat khainai hwnkha hwnkhe ang sai rwmani in short, number one rwo psychotherapy. Psychotherapy bolte behavioral cognitive therapy, BCT, bono puila phano rwnai, chwng bono counseling khainai, bono psychotherapy rwnai, omoni bisingtwi chwng bini thoughts o tam problem tong, bini way of thinking tamo obono identify khai bono chwng mane kaham khe bujuna nangnai, counseling khaina nangnai. Number one. Number two point, chwng medication use khaimano, antidepressant medication, oro basically tongo serotonin SSRI, selective serotonin reuptake inhibitors, omo use khaimano, tarpore use khaimano tricyclic antidepressant like amitriptyline, amtwi hai kwbangma bithi chwng use khaimano, jeta chakha hwnkhe mane depression almost most borokni no hamwi thango, amtwi hai ta. Next wngkha, chwng jodi bithi cha rwkha, psychotherapy rwkha, amoni pore bo jodi depression control wngya hwnkhe bono ECT, electroconvulsive therapy rwi mano, mane basically chini brain o stimulation rwo ta by means of giving electric shock, mane abo electric shock rwmani bisingtwi brain no stimulate khai depression no treat khai mano ta. Hwnkhe tabuk depression wngya wngna bagwi sometime tam khai nangnai hwnkhe chwng bono bai khe prevent khainai hwnkha hwnkhe regular exercise ma khainai day to day activity o, hwnkhe chini mood kaham tongnai plus caffeine, alcohol, smoking use rokno bad khaina nangnai. Hwnkhe I hope norok buji mankha na je depression tamo, hwnkhe tamo wngkha hwnkhe chwng hwnnai je depression tongo hwnwi. Hwnkhe I hope o video ni bisingtwi norok bo sai mannai je norok depression tode tong kwrwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno amtwi hai kheno interesting medical topic video Kokborok kok bai naina hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khlai rwdi, Energetic Tiprasa YouTube channel no. Hwnkhe tini bagwi amswkno teisa haino hai chwng kaisa kwtal topic, kwtal video twi malai lai phinai. Hwnkhe till then, stay fit, stay healthy and do subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Bye bye.